Nuair a d'fhág mise an scoil rinne mé cúrsa rúnaíochta. Chaith mé tréimhse ag déanamh taithí oibre istigh i Raidió na Gaeltachta agus ansin tháinig post lán-aimsire aníos ag an fhiaclóir mar rúnaí agus mar chúntóir ag an fhiaclóir áitiúil agus sin an chéad phost a bhí agam. Chaith mé 7 mbliana aici. Bhí dúil mhór agam san obair. Ní raibh samhnas ná a dhath ar bith orm ag amharc isteach i mbéal achan duine. Bhí sé iontach deas. T-aon rud nach raibh dúil agam fá dtaobh de ná nach raibh ann ach an bheirt againn agus bhí sé millteanach deacair lá a fháil saor. Agus creidim gur sin an tuige ar fhág mé agus gur bhog mé ar aghaidh. Ach d'oibir mé ansin ar feadh 7 mbliana agus bhain mé sult as achan lá a raibh mé ann. So is cúntóir teanga mise. Oibrím i mbunscoil agus i bpobalscoil. Oibrím le páistí ó 4 bliana suas go dtí páistí in 18 mbliana sa phobalscoil. Leis na páistí óga ním tomhaiseanna, scéalaíocht agus léamh, comhrá agus bím ag iarraidh muinín a chothú go mbeidh siad ábalta abairt a chur i ndiaidh a chéile mar is ceart nó tá cuid mhór de na páistí anois nach bhfuil Gaeilge ar bith sa bhaile acu agus ins an phobalscoil bím ag cuidiú leo leis na scrúduithe béil agus ag déanamh léamh leo agus mar sin de fosta. So tá dúil mhór agam in mo phost. Tá dúil agam ins an chaidreamh atá idir mé féin agus na páistí agus réitím go maith leo agus ní dhéarfainn athrá anois.